Adia. Karena wang maparang-parang ngastawa tengah lagi. Wipraya, wipraya, aminta trayakan. Ulah! Nah, ulung nah yang dirah. Adian pun aku, ada kuat kita pakai kamu di butuh tengah lagi. Déwa, Ratu Suéca Palungguh Betara tedun, Ratu. Sayuwakti Ida sesuunan titiang puniki rauh tangkil ring pendek Ratu. Oh, aku. Ya. Dengan itu paduka Betara. Nanging kasambut kena. Wah, manusan paduka Betara. Walu nata dadi. Iya. Inggih Ratu, Ratu Betari. Puniki sesuunan titiang nunas pasuécan Ratu ring rahina mangkin Ratu. Marmi tamian wani langkahnya, anglaraken durga astawa. Walah yang dulu. Ayo, ayo. Mangké, mangké, wah, kena tali atu. Ibunda maweh anugrah. Durus, durus, tunas, tunas panugrahan juga sesuunan anakku. Durus, durus, suéca, suéca sri Betara tedun, mari. Halo, nak, nak. Liwus, liwus kita mulai. Ngomong-ngomong kita roh apa nih, kang jagat ini? Ngomong-ngomong. Ngomong-ngomong kita bawa pergi. Ngomong-ngomong lagi. Inggih duaning sampun suéca, Ida Betara. Lumayan, lumayan. Ini bangun kami. Uluk! Salah kenani. Lihat saking itu. Yak, Bang. Yak petak, yak ireng, yak kuning, yak ngejot. Apan kita metu saking sariranku. Berakhir. Berakhir, berakhir kita ketemu. Ini kita berakhir.